الشهداء والصالحين وجميع مشايخنا في الدين، مشايخ مشايخهم، خصوصا أرواح مشايخ الحرمين الشريفين عليهما، وخصوصا أرواح المرحومين محمد نووي بن عمر الجوي وشهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني، إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين الشهداء، لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. وعن الحسن البصري رحمه الله: لولا الأبدال لخسفت الأرض وما فيها. Bân dhâri Sayyidina Hasan Al-Basri rahimahullah, "Laulal abdal," jhâ' sakènga tadâ' dhinèng bânnya'-bânnya' wali abdal, "la khusifatil ardu ma fiha," yaktèna èpandhut ponapa bhumè, "wa ma fiha," bân bhârâng sè è dhâlem bhumè. "Walaula shalihun lahalakat talihun." Bân jhâ' sakènga tadâ' dhinèng bânnya'-bânnya' orèng sè shaleh, "lahalakat talihun," yaktèna rosak pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè jhubâ'. "Walaulal ulama lasaran nasu kulluhum kal bahaim." Bân jhâ' sakènga tadâ' dhinèng ulama panèka maujud, maka yaktèna dhâddhi pasèra manossa, kulluhum sadhâjâna manossa, kal bahaim panèka akadhi bânnya'-bânnya' kèbân. "Walaula sultan la ahlaka ba'duhum ba'dha." Bân jhâ' sakènga tadâ' dhinèng rato panèka maujud, "la ahlaka ba'duhum ba'dha," maka yaktèna marosak pasèra sabâgiyân orèng bânnya' ba'dhan dâ' sabâgiyân. "Walaulal hamqa la kharibatid dunya." Bân jhâ' sakènga tadâ' dhinèng bânnya'-bânnya' orèng sè ghendheng, "la kharibatid dunya," maka yaktèna rosak ponapa dhunnya. "Walaular rih la antana kullu syai'." Bân jhâ' sakènga tadâ' dhinèng angèn panèka maujud, "la antana kullu syai'," maka yaktèna bâceng kullu syai'in ponapa bân sèttong-sèttong. Sè partama, "Laulal abdal la khusifatil ard." Jhâ' sakènga tadâ' wali abdal, maka yaktèna Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunaghi musibah sè sanget rajâ, musibah ammah, èngghi panèka èpandhut bhumè bân èssèna. Jhâ' sakènga tadâ' wali abdal. Dhâddhi, wali abdal berarti pakona dhunnya, wali abdal. Jhâ' sakènga tadâ' wali abdal, Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunaghi azab, sèksa dâ' ka manossa, aropa'aghi bhumè èpandhut bân saèssèna. Abdal panèka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya'an 40 orèng. 40 orèng, sadhâjâ rè kennengnga è dhunnya panèka 40 orèng. Lamon bâdâ sè sèdhâ sèttong, maka èghântè'è bân Allah Ta'ala sè sèdhâ panèka sampè' wali abdal panèka pagghun ta' korang dhâri 40. Pagghun ta' korang dhâri 40. Èterrangaghi bân Al-Imam Al-Ghazali, mon ta' Imam Al-Ghazali, Imam Asy-Sya'rani, sala sèttongnga ahli ilmu tasawuf, nerrangaghi bâdâ è sèttong sa'at bâdâ wali abdal sèdhâ, bâdâ wali abdal sèdhâ, dhâddhi 39 rè kan. Pas ghântèna panèka orèng Yahudi. Dhâddhi orèng Yahudi panèka langsung maso' Islam è bâkto panèka. Marè maso' Islam, pas acokor, pas èbuwâng kalambhina kabbhi, kalambhi kakafèran kan èbuwâng. Orèng panèka teppa' ka orèng soghi, pas kalowar dhâri sadhâjâna dhunnyana, pas mangembara èngghi pas saèh rè kan pas dhâddhi wali abdal. Pas èangkat bân Allah Ta'ala wali abdal. Dhâddhi panèka ta' èghi-pangghi pasèra sè dhâddhiyâ ghântè wali abdal. Èterrangaghi jhughân è dhâlem sèttong keterangan bahwa wali abdal panèka terros bâdâ salama, artèna ros-terrosan bâdâ. Dhâggi' mènabi ampon para' kiyamat, wali abdal panèka pas ta' èghântè'è polè bân Allah Ta'ala. Ta' èghântè'è polè bân Allah Ta'ala, pas korang dhâri 40, maka pas rosak dhunnya. Dhâddhi pas arè kiyamat rè kan, pas tèbâ rè kan. Wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka bânnya' macem-macem. Dhâddhi bâdâ nuqaba, bâdâ nujaba, bâdâ abdal, bâdâ ponapa? Al-imaman, pas bâdâ al-qutbul ghaus. Al-qutbul ghaus panèka sèttong. Sèttong, neng è sakabbhiyânna zaman sèttong. Dhâddhi panèka sè aropa'aghi rato dhâri sakabbhiyânna para auliya. Para auliya, auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon, menurut riwayat, Al-Qutbul Ghaus panèka neng è Makkatal Mukarramah. Rè kan tempatta bâdâ è Makkatal Mukarramah. Tapè tadâ' orèng onèng, karena kawalian panèka èngghi termasuk bhârâng sè samar, ya kan. Pas lastarè panèka bânnya' polè para wali-wali sè lakar sè ta' anyama, ta' andi' tugas rè kan, sè bânnè nuqaba, nujaba, bânnè abdal, nèko sè aratosan bânnya' wali-wali bânnya' sè laèn. Bahkan Al-Imam Sya'rani adhâbu, ta' harus orèng wali ngataowèn bahwa abâ'na wali. Dhâddhi, rè kan tor kadhâng bâdâ walina Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ngataowèn jhâ' abâ'na wali. Bâdâ walina Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaonèngè jhâ' abâ'na wali. Panèka kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon. Dhâddhi, padâ kalabân, ponapa nyamana, padâ kalabân karomah. Dhâddhi, bâdâ sè èparèngè karomah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ sè ta' èparèngè karomah. Sè ta' èparèngè karomah panèka ta' napa? Ta' ngarosak dâ' ka kawalianna. Justru tor kadhâng bâdâ. Tor kadhâng bâdâ orèng walina Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' andi' karomah, panèka lebbi tèngghi tèmbhâng bân sè andi' karomah. Sè èmaksod karomah neng ka'dinto èngghi panèka sè al-khariq lil 'adah, sè lowar dhâri kabiyasaan. Artèna lowar dhâri biyasa rè kan. Tongghâlla ngabbher kan, tor ajhâlân è attas aèng, panèka kan bhârâng termasuk luar biasa. Tongghâlla acaca tentang atèna orèng, ngaonèngè dâ' ka ponapa sè èsempen è dâlem atèna orèng. Panèka karomah-karomah sè akadhi panèka, panèka ta' harus bhunten. Mènabi karomah, karomah sè al-karomah al-haqiqiyah, karomah sè hakikat, sè sanyatana, sè lakar èkaandi' para wali, maka panèka sadhâjâ para auliya andi' karomah panèka. Ponapa sè al-karamah al-haqiqiyah? Karomah sè hakikat, sè sanyatana karomat, sè lebbi bhâghus, lebbi tèngghi tèmbhâng dhâri karomat-karomat sè laèn. Èngghi panèka al-istiqomah. Dhâddhi istiqomah neng dâlem aghâma, istiqomah bhâghus akhlakka bân samacemma, panèka a'zhamul karomat, palèng bhâghussa karomah. Sampè' bânnya' panèka pon sè adhâbu-dhâbu, termasuk Imam Abu Yazid Al-Bistami, termasuk Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, termasuk Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Panèka bânnya' sè adhâbu jhâ' lakar, mon bâdâ orèng zahir dâ' ka tanangnga orèng jârèya, neng kakobâsaan orèng jârèya, zahir khariq lil adah, sesuatu bhârâng sè luar biasa, maka jârèya bâ'na jhâ' langsung ngoca'aghi jârèya karomah, kecuali lamon èabâsaghi orèng jârèya istiqomah. Lamon istiqomah neng dâlem aghâma, maka buru jârèya bisa èkoca'aghi karomah. Sabâb bhârâng sè anyama luar biasa, luar biasa rè kan, panèka ta' mesthè karomah, bhunten. Lamon ompamana èkaandi' para anbiya wal mursalin sè ngako engko' nabi, maka panèka ènyamaè mu'jizah. Lamon èkaandi' para wali, maka panèka ènyamaè karomah. Lamon èkaandi' orèng fasik, maka ènyamaè istidraj. Termasuk istidraj juga èngghi panèka as-sihru, sèhèr. Dhâddhi panèka termasuk khariq lil adah juga. Sya'badah, sya'wadah, sulap. Panèka termasuk khariq lil adah juga. Akadhi saharatu Fir'aun, tokang sèhèrra Fir'aun. Ponapa nyamana, tampar-tampar dhâddhi olar. Panèka khariq lil adah, bhârâng luar dari biasaan, dari kebiasaan. Tapè panèka istidraj, èsolak bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan orèng kafir panèka bâdâ sè orèng kafir ngabbher. Orèng kafir panèka èdhuri tabu'un pas, ponapa nyamana, ècampo polè sobung bekkassa. Panèka bâdâ sè sapanèka rè kan. Tapè ta' sakabbhiyânna. Pas para auliya ketika èparèngè karomah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, para auliya panèka tako'. Dhâddhi, ta' senneng dâ' ka karomah. Tako' panèka teppa' dâ' ka istidraj. Panèka bhidhâna kalabân orèng sè kalowar bhârâng sè luar biasa, sè bânnè karomah, istidraj. Mon istidraj justru rè kan bhunga abâ'. Tapè mon para auliya ketika èparèngè karomah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, tako'. Dhâddhi ta' ngabâsaghi dâ' ka karomana, tako' panèka teppa' dâ' ka istidraj. Karomah panèka molaè lambâ' bânnè ghun coma neng è zaman Kanjeng Nabi. Sabâb sè anyama karomah èngghi panèka al-khariq lil adah, bhârâng sè luar biasa, sè abhedhâ dâ' ka kabiyasaan, sè luar biasa, sè èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka salaènna para anbiya. Dhâddhi, salaènna dâri para anbiya, mon andi' bhârâng sè luar biasa, panèka nyamaè karomah. Panèka molaè lambâ', bahkan è dâlem Al-Qur'anul Karim. "Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Qala anna yakunu laki hadza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Sayyidatina Maryam, è bâkto panèka bâdâ neng Baitul Maqdis, aladhin Baitul Maqdis, bâdâ neng è kamarra, bâdâ neng è Baitul Maqdis panèka, masjid panèka bâdâ neng dâlem kamar, ta' war-kalowar, ta' mandhâ' rèman, tapè kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba, sabbhân Nabi Zakaria maso' dâ' ka Sayyidatina Maryam, wajada 'indaha rizqa. Mangghi rejekkè, padahal Sayyidatina Maryam ta' pernah kalowar, ta' pernah ponapa. Pas rejekkè sè èpangghi bân Nabi Zakaria panèka luar biasa kèya, karna rejekkè sè èpangghi bân Nabi Zakaria èngghi panèka wa'-buwa'an nèmor èpangghi neng è bâkto wâ'-buwâ'ân nèng bârâ'. Wâ'-buwâ'ân nèng bârâ' èpangghi neng è bâkto wâ'-buwâ'ân nèmor. Dhâddhi, masalan, bânnè mosèmma pao, pas bâdâ pao. Bânnè mosèmma, panèka sè èterrangaghi kalabân ulama anggur. Bânnè mosèmma anggur, bâdâ anggur. Panèka karomah. Karena panèka Sayyidatina Maryam, ampon sepakat ulama bahwa Sayyidatina Maryam bânnè nabi. Sobung nabi panèka binè'. Sobung. Dhâddhi panèka karomah nyamana. Bânnya', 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 bânnya' karomah mulai dâri, coma karomah mènabi zaman lambâ' panèka sakonè', karena è zaman lambâ' orèng i'tiqadda ampon wat-kowat, dhâddhi ta' bhuto èbhânto kalabân karomah. Neng zaman mudi, orèng i'tiqadda lemah, dhâddhi bhuto ètambâi, èpasangè karomah. Mulai dâri para sahabat, mulai dâri Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, panèka jhughân andi' karomah. Sayyidina Abdullah bin Umar, panèka jhughân andi' karomah. Sayyidina Abu Bakar adhâ'âr nasè' sakonè', tamoyya bânnya', èdhâ'âr bân Sayyidina Abu Bakar, lastarè adhâ'âr, nasè'na panèka atamba bânnya'. Panèka karomah. Sayyidina Umar teppa'na khutbah, teppa'na khutbah, pas ro-moro adhâbu, "Ya Sariyatul Jabal, he Sariyah, alindhung bâ'na ka ghunong." Ècatet bân orèng sè bâdâ è masjid panèka teppa'na khutbah, arè rèya, tangghâl sekian, Sayyidina Umar teppa'na khutbah adhâbu sapanèka. Teppa' è bâkto panèka bâdâ peperangan Sariyah. Panèka bâdâ peperangan neng è Syam, parjhâlânan sabulân dâri Madinatul Munawwarah. Sariyah panèka ngèdhing dâ' ka sowarana Sayyidina Umar, "Ya Sariyatul Jabal, he Sariyah, alindhung bâ'na ka ghunong, alindhung dâ' ka ghunong." Ècatet. Dhâddhi teppa'na neng bâkto panèka, saamponna Sariyah molè dâri parjhâlânan, dâri perrang, ètanyaè, "Ya teppa', engko' teppa' neng arè rèya, teppa'na perrang, engko' ngèdhing sowarana Sayyidina Umar, ya Sariyatul Jabal." Sayyidina Utsman, è bâktona ampon dhâddhi khalifah, sala sèttong dâri sahabatta Kanjeng Nabi jhughân. Panèka sabellunna maso' ka Sayyidina Utsman, nangalè'è orèng binè', pas ghetton dhâgghâ'. Pas maso' dâ' ka Sayyidina Utsman ibni Affan radhiyallahu ta'ala an, Sayyidina Utsman adhâbu, "Maso' dâ' ka engko' sala sèttongnga bâ'na, sedangkan socana rèya azina." Artèna ngabâssaghi orèng binè' sè bânnè halal arèya. Pas mator sahabat sè sahibatul qadhiyah, sahibul qadhiyah sè ngalakonè panèka rèya kan. Ngal mator, "Awahyun ba'da nabiyyin?" Ponapa bâdâ wahyu samarèna nabi? Adhâbu, "La, walakinnaha firasah." Dhâddhi panèka karomah. Sayyidina Abdullah ibnu Umar, Sayyidina Abdullah ibnu Umar, è sèttong sa'at bâdâ macan panèka aghânggu dâ' ka orèng, orèng ta' bisa lèbât. Sabbhân lèbât orèng, iyâ anu arèya kan. Èkèkkè'a bân macan, macan. Èlongghuwin sareng Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah ibnu Umar, Abdullah ibnu Umar, pottrana Sayyidina Umar. Sayyidina Abdullah ibnu Umar adhâbu, "Tanahha anna." Nyèngghâ bâ'na. Pas macan panèka pas maghuli bunto'na pas nyèngghâ buru. Buru. Pas Sayyidina Abdullah ibnu Umar pas adhâbu, "Shadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man khafallah khafahu kullu syai'." Sapa orèng sè tako' dâ' ka Allah, maka tako' èkatako'è bân sadhâjâna. Bânnya' mon soal panèka rèya kan bânnya' sampè' zaman samangkèn. Bâdâ sèttong wali nyamana Abul Khair Ad-Dinani. Abul Khair Ad-Dinani panèka wali tèngghi. Bâdâ tamoyya entar namoy dâ' ka Abul Khair Ad-Dinani. Namoy ka Abul Khair, teppa'na Abul Khair teppa'na salat maghrib. Maka panèka ama'mum. Ama'mum. Ketika ama'mum, Abul Khair Ad-Dinani ropana Fatihana panèka biyasa-biyasa bisaos. Artinya ta' cè' bhâghussa seperti sè dibayangkan nèka, bânnè pas èokèr-okèr bhunten. Orèng panèka ngoca', "Dha'at safrati." Adhu, èlang parjhâlânan engko'. Artinya engko' karè jhâu. Ca'na pangara terro entar ka orèng wali mangkana pas teppa' ka ngari, yâ, rè kan. Abhâjâng ta' bhendher. Sè mongghu rè kan. Lah, sadhâjâna salat, pas minta izin ka Abul Khair Ad-Dinani, terro awudu'a ka songay è bâbâ. Èngghi, jâ' pon sè Abul Khair Ad-Dinani. Mangkat entar ka songay. Dâpa' ka songay, èambâ' macan. Buru. Buru, abâli ka Abul Khair. Abâlâ ka Abul Khair. Ghi' buru bâdâ macan panèka. Pas Abul Khair panèka pas kalowar. Pas acerrèng. Adhâbu, èparanyè. "Engko' kan marè ngoca', jhâ' ghu-ghângghu tang tamoy." Kassa' mangkat polè sampèyan. Mangkat polè. Wah, macan panèka wah apèyak. Apèyak macan, wah awudu. Pas terro awudu, pas terros abâli polè. Wah, èdhâbuin bân Abul Khair Ad-Dinani, "Ishtaghaltum bidh-dhawahir, fa khiftumul asad. Washtaghalna bil bawatin, fa khafanal asad." Sampèyan sè èjâgâ kèng para zahir malolo, para tajwid bhâghus panèka, tapè atèna ta' khusyuk, tadâ' rè kan. Maka sampèyan tako' ka macan. Kaulâ bâgiyân ahli tasawuf nèka bâgiyân kaulâ rè kan para auliya nèka ngasibuk kalabân batin. Maka èkatako'è bân macan. Jadi, panèka karomah, iyâ, tessa karomah rè kan. Sala karomah macan panèka tako', pas karomah panèka èpangghi atèna, èpangghi sè bu-dhâbu. Jadi panèka, masyaallah. Padâ panèka kalabân karomana Sayyidina Abdullah ibnu Umar. Sè macan panèka tako'. Mon sè ponapa, abu-dhâbu tentang essèna atèna manossa panèka bânnya' panèka, sangat bânnya'. Jadi, jumhur ahli sunnah wal jamaah panèka anetteppaghi karomah. Karena karomah panèka èterrangaghi è dâlem Al-Qur'an. Sabâgiyân dâri orèng Mu'tazilah panèka bâdâ sè ta' endâ' dâ' ka karomah. Khadzalahumullah. Rogina dhibi'. Orèng Mu'tazilah ta' endâ' dâ' ka karomah. Ngoca'aghi karomah panèka bhârâng sè khariq dâ' ka adat panèka coma andi'na para anbiya. Lamon bâdâ neng è salaènna para anbiya, maka panèka bisa maghâgghâr dâ' ka nilai mukjizat ca'èpon. Ca'èpon rèng Mu'tazilah. Panèka ètolak bân orèng ahli sunnah wal jamaah. Ètolak, ta' maghâgghâr sabâb laèn. Mon sè mukjizat panèka maqrunun bit tahaddi, abhâreng kalabân nentang, engko' nabi, dhâddhi ngako, engko' nabi. Arèya tang buktè mukjizat. Lamon para anbiya ta' maqrunun bidda'il wilayah, engko' wali, bhunten. Justru tako' panèka. Ketika èparèngè karomah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon anbiya wajib adhahirraghi mukjizat kaangghuy panèka, kaangghuy dakwah, kaangghuy li sidqi nabi, kaangghuy buktè kajujuranna nabi panèka. Dhâddhi wajib panèka bân harus èbhârengngè kalabân tahaddi, kalabân ngabâlâ jhâ' lakar engko' nabi. Bân nentang, ayo tentang engko'. Mon la karbuwân bisa rè kan, ayo engko' tantang. Mon la kar bisa bâ'na, maka la tang mukjizat rè kan, maka engko' bânnè nabbhi, sapanèka rè kan jhâ' samangko. Tapè salama panèka adâ' sè bisa nentang mukjizat para anbiya wal mursalin. Pas mabettal rè kan adâ' ka, ta' bisa bhunten. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka neng sèttong saat èdâtengngè orèng A'rabi ngoca' ka Rasulullah, "Napa buktèna jhâ' sampèyan nabbhi?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Iyâ, apa sè èkatorè bâ'na? Kassa' ka bhungka'an olok. Mon nyèndher ka sampèyan, maka sampèyan nabbhi ongghu." Dhâddhi, èkanèn bân Kanjeng Nabi, maka pas aghuli, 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 pas jâgâ sampè' kalowar bân ramo'-ramo'na, pas ajhâlân padâ kalabân jhâlânna manossa entar dâ' Kanjeng Nabi. Bâdâ pa' dâ' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Abâli bâ'na." Abâli, bâli, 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 bâli. Maka orèng panèka maso' Islam. Bânnya' panèka insyiqaqul qamar, karena beccana bulân, sadhâjâna mukjizat. Sampè' ka mukjizat secara bhâdhân panèka Kanjeng Nabi. Pagghun ta' nyorot, bhunten. Bâdâ sèttong orèng Rukanah nyamana. Rukanah panèka pegulat, mennang ta' toman kala. Pegulat. Artèna orèng mon maèn bân Rukanah, kala terros. Panèka nentang Kanjeng Nabi. "Torè, agulat bân kaulâ. Mon kaulâ kala, sampèyan nabbhi ongghu." "Ayo," ca'èpon Kanjeng Nabi. Gulat, gulat. Bhântèngngaghi bân Kanjeng Nabi. Bhântèngngaghi jâgâ polè. Ghi' ta' parcajâ. Bhântèngngaghi polè bân Kanjeng Nabi. Bhântèngngaghi polè sampè' tello kalè, akhèrra maso' Islam. Rukanah. Dhâddhi, panèka al-khawariq lil 'adah, maka bisa macem-macem. Wali abdal panèka jhughân rèkana andi' karomah. Tapè ta' apa-napa nyamana, ta' harus, ta' mesthè rèkana, ta' harus, ta' dhâddhi syarat rèkana è dâlem ka wali abdalna. Ca'èpon è dâlem riwayat, sabbhân malem Jum'at, sabbhân malem Jum'at, para auliya sè jâ-rajâ, artèna sè ampon andi' pangkat-pangkat rèkana, sè nuqaba, nujaba, sè abdal, al-ghaus, panèka akompol sabbhân malem Jum'at neng è Gua Hira. Sè odi' sareng sè ampon adhingghâl dhunnya. Panèka akompol sadhâjâ. Pas è bâkto panèka, èrabuin Kanjeng Nabi, lamon Kanjeng Nabi ta' rabu, maka terkadang èbâkkèlè sareng Sayyidatina Fatimatuz Zahra. Dhâddhi panèka jhughân termasuk rèkana pangkaddhâ Sayyidatina Fatimatuz Zahra panèka jhughân. Tapè ghi' ta' paddhâng, bhunten. Mon paddhâng kan orèng. Dhâddhi panèka ta' jelas, ta' paddhâng. Kalabân ruhaniyah jhughân mungkin. kalabân ruhaniyah akompol. Karena ka'dissa' manabi ruhaniyah panèka bisa rè kana. Ruhaniyah panèka termasuk tandhâna wali abdal, termasuk tandhâna wali abdal. Panèka bisa èpangghi neng pan-saponapan tempat kalabân neng sèttong bâkto. Dhâddhi panèka wali abdal. Dhâddhi neng è Sumenep rè kan bâdâ, neng è bâkto panèka jhughân, neng è sa'at panèka jhughân, neng pokol 2 jam panèka, arè panèka, panèka neng ka'dissa' bâdâ. Panèka ruhaniyah. Roh, rohaniyah. Tapè panèka wujud manossa jhughân. Panèka termasuk sesuatu bhârâng sè ampon luar dari akal. Seperti karomah panèka jhughân luar dari akal. Èterrangaghi bân sebagian dari para ulama bahwa neng è naghârâ Yaman, è naghârâ Yaman panèka bâdâ orèng èkoca' wali bân orèng, tapè èabâsaghi ta' abhâjâng. Ta' abhâjâng. Akhèrra èlaporraghi dâ' ka hakim. Dâ' ka hakim èlaporraghi bahwa si fulan panèka ta' abhâjâng. Panggil bân hakim. Neng arè panèka, jam panèka harus dâteng bân ka mahkamah. Dâteng orèng panèka pètto' padâ kabbhi. Persis kabbhi. Bingung sè hakimma. Pas ngoca' dâ' ka hakim, "Sè ka'emma'an sè èokomna bân sampèyan ta' abhâjâng?" Nèka padâ ngoca' kabbhi persis. Panèka ruhaniyah. Dhâddhi roh, ruhaniyah panèka bisa, artèna ruhaniyah panèka sèttong alam sè ta' bânnè alam, bânnè ampon alam dhunnya rè kan ampon panèka ruhaniyah panèka lebbi lèbâr polè tèmbhâng dâri alam dhunnya. Dhâddhi padâ kalabân alam barzakh ka'dissa'. Dhâddhi panèka terkadang sè jhâu jhughân sakejjhâ'. Dhâddhi sakejjhâ' itu bâdâ è Mekkah, sakejjhâ' bâdâ è Madinah, sakejjhâ' bâdâ è Kampung, sakejjhâ'. Panèka ruhaniyah. Maka dâri panèka, ta' mustahil secara aklan jhughân secara dalilan bahwa bâdâ orèng apangghi bân Kanjeng Nabi yaqadhatan. Yaqadhatan. Secara ngèdhing arè kan. Panèka ta' mustahil. Ya, mon secara, mon akliyah èngghi ta' bisa, ta' dhugghâ. Sabâb panèka ampon la urusan alamul malakut. Dhâddhi panèka. Coma sè palèng rèkena buktè jhughân rèkena. Hatta bânnè nabi, hatta bânnè Kanjeng Nabi, para auliya. Tor kadhâng panèka orèng nangalè'è dhing-ngèdhingnga, bânnè teppa'na tèdung. Bânnya' panèka. Para murid, para ikhwan, para akhawat, èdâtengngè bân mursyidda, dhing-ngèdhingnga panèka. Biyasa acaca. Biyasa panèka. Bahkan hal panèka, ponapa nyamana? Rèkena zaman samangkènan rèken bâdâ panèka. Neng Yambunten panèka bâdâ Ka' Tuan Ghazali. Seppo mon. Kè Ghazali panèka istiqomah orèng. Ikhwan jhughân. Istiqomah lambâ' dhân polè ghi' enga' orèng nè'-kènè'. Nabi ka langghâr, ka langghâr Walidi panèka pokol 2.30, pokol 2, bân pettèngnga, ghi' sobung listrik ya. Pon malem. Panèka biyasa mon ompamana, Acabis dâ' ka asta. Panèka tor kadhâng apangghi neng è bâng-labâng. Apangghi yaqadhatan, ya kan. Yaqadhatan. Dhâddhi panèka sè palèng ghetton polè manto ponakan bhâdhân kaulâ. Manto ponakan dhibi'. Almarhum mangkèn ampon. Karena ampon almarhum, dhâddhi ta' ponapa rèya nèka carèta. Nèka Kiai Lutfi bin Ishaq. Lakèna Nur Faizah. Nur Faizah panèka embughâ Kè Unis. Lutfi panèka teppa' to'-pètto'en nyè' bhâdhân kaulâ, to'-pètto'en ummi bhâdhân kaulâ, embu' bhâdhân kaulâ. To'-pètto'en abhâjâng neng è bârâ' dâjâ. Ponapa? Compo'na abah panèka, bhâjâng. È bâktona bhâjâng pas panèka, abhâjâng panèka adhep dâ' bârâ' panèka. Dhâddhi, ampèr panèka bâdâ è lao'. Dhâddhi, wah, ènyè' panèka ètemmo bâdâ è ampèr. Panèka nèngalè'è ta' kalabân mata, padahal panèka ghedhung, panèka terbâs, èlang, wah, ètemmo. Bâta' ka mor lao' kassa' pon bânnya' orèng sè atahlil arè kan. Kerja. Kènè ngèdhing-ngèdhing. Apa rèng onèng dâ' ka bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, ruhaniyah, ruhaniyah panèka. Mènabi umpamana orèng riyadhah, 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 sampè' ruhaniyana tèpès. Kan panèka kandel kalabân al-umur ad-dunyawiyah, rè kan. Umur urusan. Sampè' tèpès, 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 tèpès. Sampè' bisa ka'dinto, bisa sapanèka. Dhâddhi, ta' mustahil lamon orèng apangghi bân Kanjeng Ghustè, bân salaènna dhâri Kanjeng Ghustè jhughân. Para sahabat, para guru-guru, ila akhiri. Ka'dinto ponapa pembahasan tentang para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuwâghi neng ka'dinto, jhâ' sakènga tadâ' wali abdal, maka yaktèna èpandhut bhumè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaulal as-shalihun lahalakat talihun. Jhâ' sakènga tadâ' orèng saleh, maka yaktèna rosak orèng-orèng sè jhubâ'. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala bilâ bâdâ orèng ngalakonè dhusa, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèksa dâ' ka orèng panèka, ponapa polè dhusa panèka pas ta' ghellem jherrâ, ta' ghellem ambu, pas dhusa panèka èlakonè secara umum, secara merata. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tor kadhâng bhendhu. Maka anoronnaghi bhâlâi sè am, sè berrâ, sè aropa'aghi lèndhu bân sè macemma, tapè panèka kadhâng burung kalabân sabâb orèng saleh. Dhâddhi burung. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè anoronnaghina, "Laula syuyukhun rukka' wa subyatun rudda' wa bahaimu rutta' la subba alaikumul adzabu sabba." Dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga tadâ' orèng sè seppo-seppo sè la rono', jhâ' sakèng tadâ' na'-kana' kènè' sè ghi' nyoso, jhâ' sakèng tadâ' hèwan-hèwan sè ngambhâr, artèna jhâ' sakèng tadâ' orèng-orèng sè ta' andi' dhusa, maka yaktèna bân sèngko' la èsèlèn sèksa peddhi. Dhâddhi, kalabân barokana orèng-orèng sè bhâghus, maka orèng-orèng sè jhubâ' jhughân rèkana mèlo, rèkana mèlo. Mèlo barokana. Orèng-orèng sè bhâghus èngghi panèka orèng-orèng sè èkakennal neng è alamul malakut, sanajjhân neng è dhunnya ta' èkakennal. Jhâ' sakènga tadâ' rato, maka yaktèna rosak, pembunuhan bân samacemma rosak, tadâ', ta' intizam urusan naghârâ, jhâ' sakèng tadâ' rato. Karena bâdâ rato, maka orèng sè ngalakonè kasala'an ètahan. Dhâddhi, panèka tako' sè ngèco'a tako' sè dhâddhi, maka intizam bisa. Jhâ' sakèng tadâ' rato, adâ' rosak kabbhi. Pembunuhan di mana-mana rè kan. Ghasab, ngèco' bân samacemma, perzinaan ila akhirih. Jhâ' sakèng tadâ' orèng sè ghendheng, maka yaktèna rosak dhunnya. Jhâ' sakèng tadâ' angèn, maka yaktèna bâceng sadhâjâna pan-ponapan. Kalabân sabâb matè. Mon tadâ' angèn, matè. Orèng pas ta' nyabâr, kan, matè. Lamon matè kakabbhi, maka pas dhâddhi bâthang kakabbhi, bâceng. Jadi Imam Al-Ghazali adhâbu, termasuk ayah tandhâ neng è, apa nyamana, angèn, bahwa angèn panèka ta' bisa ètegghu'. Angèn panèka ta' bisa ètegghu'. Wa ma'a dzalika angèn panèka kowat, bisa adhâbu' kabhungka'an sè rajâ. Bân jhâ' sakènga tadâ' angèn, maka yaktèna tadâ' bhârâng sè odi' matè kakabbhi. Panèka èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Al-Ghazali neng è tafsir dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard la ayatin." Dhâddhi panèka, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa baththa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard la ayatin liqaumin ya'qilun." Yaktèna tandhâ-tandhâ dâ' ka kaom-kaom sè andi' akal. Saongghuna neng è dhâlem kadhâddhiyânna langngè' bân bhumè, yaktèna jârèya bâdâ tandhâ attas Zat sè ngator sè adhâddhiyâghi, bahkan neng è dhâlem dhirina bâ'na dhibi', "Wa fi anfusikum afala ta'qilun." È dhâlem abâ'na bâ'na dhibi' tandhâ. Sakèng polana la èabâssaghi sabbhân arè, ta' aghâtton. Mon jhâ' sakènga ta' pernah ètengalè, pas, oh, bânnya' kaghâttonan-kaghâttonan neng dhâlem abâ' bhâdhân panèka. Sè abâ' dhibi' ta' paham, ta' ngartè, ta' onèng, sanajjhân ampon pènter, sanajjhân ampon alèm, sanajjhân ampon nogdhuk langngè' èlmona. Tapè soro nonjhu'aghi ènga' apa akal, ta' kèra bisa. Akal jiyâ ènga' apa? Apa bhunter, apa lanjhâng, apa dârem, apa dârem. Tapè parcajâ jhâ' bâdâ akal. Erroh. Ènga' apa erroh? Tapè parcajâ jhâ' bâdâ erroh. Panèka dâ' ka abâ' dhibi' ampon apes, ponapa polè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala wa an ba'dil hukama, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. يا أيها الناس, hè manossa. لم يقع النداء في القرآن بغير من الأدوات. Ta' tèbâ ponapa nida' ologhân è dhâlem Al-Qur'anul Karim kalabân salaènna iyâ. Minal adawat, nyatana dhi bânnya'-bânnya' alat nida', alat sè laèn. Wan nida'u, bân dhinèng nida' ologhân fil asli, dhâlem asal, talabul iqbal, panèka nyoprè ngadhep. Hè fulan, iyâ dâ' enna' bân. Wal muradu bihi huna at-tanbih. Bân dhinèng sè èkarebbhâghi bihi kalabân nida' huna nèng kanto at-tanbih panèka aberri' parèngetan. Ya ayyuhan nas, hè manossa. Bânnè dâ' enna'a bâ'en, tapè hè manossa, ngala' parèngetan bâ'en. Dhâddhi, pasang pèkkèranna bâ'en. Tojjhuwâghi dâ' ka apa sè bhâkal èkoca'aghi satèya rèya. U'budu rabbakum. Ngabulâ'â sapa bâ'en kabbhi, rabbakum, dâ' ka Pangèranna bâ'en kabbhi. Ay wahhidu, tegghessa nyèttongaghina sapa bâ'en dâ' ka rabbakum. Qala Ibnu Abbas, "Kullu ibadatin fil Qur'an fahuwa tauhid." Adhâbu Ibnu Abbas, "Kullu ibadah," dhinèng sabbhân-sabbhân ibadah, fil Qur'an, dâlem Qur'an, fahuwa tauhidun. Maka dhinèng kullu ibadah tauhidun, panèka tauhid. Sabâb nyèttongaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka sè anyama'aghi iman, sè nyalamettaghi dâri naraka. Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala Pangèran sèttong. Bhâdhân kaulâ ngèmanaghi bahwa tadâ' Pangèran salaènna Allah. Sèttong Allah Ta'ala, maha sèttong. Allah Ta'ala sèttong Pangèran, adâ' polè. Dhâddhi, tadâ' Pangèran salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè èmaksod, "U'buduhu wahhiduhu." Artèna, u'budu panèka isyarah dâ' ka aslul iman, dâ' ka bhungkana iman. Èngghi panèka tauhidullah. Adapun ibadah-ibadah abhâjâng, apasa, maka panèka anyama furu', anyama ranca'. Dhâlem mon ompamana orèng ampon nyèttongaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, parcajâ bahwa tadâ' Pangèran salaènna Allah, maka panèka tantona ngalakonè dâ' ka sadhâjâ parèntana. Maka panèka ibadah rè kan, ibadah, ibadah, tapè ibadah furu' panèka. Termasuk dâri parèntana èngghi panèka salat, zakat, pasa, haji, bân samacemma. Termasuk èngghi panèka ajhâuwin larangan-laranganèpon. Alladzi khalaqakum, sè adhâddhiyâghi sapa Pangèran dâ' ka bâ'en kabbhi. Sifatun muwahhidatun mumayyizah. Alladzi khalaqakum panèka sifat sè ajhellassaghi, mumayyizatun sè abhidhâ'aghi. Li'annahum kanu yusammunal alihata arbaba. Karena saongghuna orèng bânnya', orèng kafir neng zaman jahiliyah, panèka nyamaè, panèka bâdâ orèng bânnya', panèka nyamaè dâ' ka bânnya'-bânnya' pangèran, arbaban dâ' ka bânnya'-bânnya' pangèran. Dhâddhi, Allah Ta'ala adhâbu, sè Allah Ta'ala adhâddhiyâghi bâ'ân kakabbhi, termasuk pangèran-pangèran sè èsembhâ bân bâ'ân jârèya, arèya Allah Ta'ala sè adhâddhiyâghi. Dhâddhi, sè andi' hak kaangghuy èsembhâ coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walladzina min qablikum la'allakum tattaqun," bân orèng-orèng sè sabellunna bâ'ân, "la'allakum tattaqun," pola-pola bâ'ân kabbhi taqwa. Tako' bi ibadatihi, kalabân ibadah dâ' ka Allah, tako' iqabahu, dâ' ka sèksana Allah. Wa la'alla fil asli, bân dhinèng la'alla fil asli dâlem asal litarajji. Panèka kaangghuy ngarep. Wa fi kalamihi ta'ala, bân è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, litahqiq, panèka kaangghuy tahqiq. "Walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Pola-pola bâ'ân tako'. Dhâddhi panèka sè maksod, lamon bâ'ân ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bâ'ân jârèya dhâddhi orèng sè taqwa, dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sibawaih, لعل للترجي والإطماع، ولكنه إطماع من كريم، فيجري مجرى وعده المحتوم وفاؤه. Dhinèng la'alla للترجي panèka kaangghuy ngarep, والإطماع bân aghâbây katama'an. ولكنه bân tatapèna la'alla إطماع panèka matama' من كريم dhâri dzat sè loman. فيجري مجرى وعده المحتوم وفاؤه, maka ajhâlân ponapa la'alla neng è jhâlânna jhânjhina Allah sè èmastèyaghi ponapa anyampornaaghi jhânjhi. قلت ngoca' bi sèra kaulâ, ولعل النكتة في التعبير بأداة الترجي لما هو محقق المبالغة في الكرم، بحيث إن الكريم لا يحتاج في وفاء عهده إلى التعبير بما هو للتحقيق. والله أعلم. Ngoca' bi sèra kaulâ, ولعل النكتة bân pola-pola nuktah faèdah lembhu' في التعبير è dâlem ta'bir بأداة الترجي kalabân alat tarajji, alat ngarep, لما هو محقق dâ' ka bhârâng sè dhinèng ma panèka nyata, المبالغة panèka mabhânget في الكرم è dâlem kalomanan. بحيث إن الكريم kalabân songghuna dzat sè loman, لا يحتاج في وفاء عهده panèka ta' hajhât pasèra Al-Karim في وفاء عهده è dâlem anyampornaaghi jhânjhina Al-Karim, إلى التعبير dâ' ka ta'bir بما هو للتحقيق kalabân bhârâng huwa sè dhinèng bhârâng للتحقيق panèka kaangghuy nyata. والله أعلم. Dhâddhi, rèkèna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu la'alla, padahal panèka tahqiq, nyata. Bânnè la'alla polè, bânnè pola-pola polè, tapè nyata. Jhâ' lakar bâ'ân lamon taqwa, lamon ngabulâ dâ' ka Allah, maka bâ'ân jârèya taqwa. Salaèn dhâri ayat panèka jhughâ bânnya' rèkan la'alla, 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 la'alla. Panèka nuktah faèdana neng ka'dinto èngghi panèka bahwa Al-Karim, dzat sè loman, dhârina nyata panèka ampon aparèng dâ' ka manossa kalabân bhârâng sè èjhânjhiyaghi, maka ta' bhuto dâ' ka ngangghuy ibarat bhârâng sè nyata. Dhâddhi, cokop ngangghuy bhârâng sè la'alla. Dhârina lomanna rèkèna, dhârina lomanna, dhâddhi ta' bhuto ngangghuy. Dhâddhi ngangghuy la'alla la cokop la'an. Cokop jârèya la nandhâ'aghi dâ' ka jhânjhi sè lakar la masthè èparèngaghi. Dhâddhi panèka faèdana ngangghuy la'alla. والله أعلم. والله أعلم بالصواب، إليه المرجع والمآب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.